Е, нам жоқ па не? Е, давай, жігіттер, былай келсей. Дәурен, сен қазір ұтшыбасын. Мен дастархан жинаймын. Шайка, сен нанға барып қой. Брат, нанға барып қайтқанда сатушы орыс болып қалса не істеймін? Мен орысша білмеймін ғой. Не болып тұр орыс болса? Е, орыс. Барасың да айтасың, дайте хлеб дейсің, 200 теңге бересің, болды ма? Береді сосын, ма. Давай, мұл. Здравствуйте. Дайте хлеб. Здравствуйте. Вам хлеб домашний или заводской? Похуй! Гоу!